Gaskeun barudak. Nah, hari ini jadwalnya makan burung hantu. Buat kalian nih, ada yang tahu gak sih ini tuh jenis burung hantu apa? Nah, buat kalian yang tahu langsung aja komen di bawah. Nah, untuk makanan hari ini tuh yaitu burung puyuh. Jadi burung hantu ini tuh seharinya makan 10 ekor burung puyuh.